Ndiyabulisa, ndibulisa abatsha Sunday school negama elihle lenkosi yami uYesu Kristu. Kumnandi ukuba lapha, kumnandi ukuba lapha. Ndithi sisuka eOldtown, sasihlangene singomama. Ndithi bazalwane, ukuya kwam uThixo makayincede impilo yami, ayitshintshe, ndingabuyi ndibe yile nto ebendiyiyo. Ndiyambulela uMongcwele ondincedileyo, ndiyambonga uThixo osaqhubeke inceda impilo yam. Ndiyandisikelela ke le ngoma ibiculwa apha nguDapsi, iyandisikelela ngendlela emangalisayo. Ongcwele ngumhlu Yesu wayinceda impilo yam, ndiyintombi encinci endaweni yaseOldtown, wayindibamba uJehova. Zange ndisindiswe ndingumama, ndingene emtshatweni ndisindisiwe, wandinceda uYesu. Ndiyambulela ukuhlangana, sasihlangana nomama uThwani. Ndiyamthanda uJehova futhi impilo yam yonke ndisaqhubeka ndinikela kuye ngoba mhle, owusemhle uThixo. Namhlanje impilo yam nje ilula, uMongcwele usemhle, ilula, ayazi uba ayikakho nento nje apha emzimbeni wam. Namhlanje ndithi inkonde ujonga ifowuni, ebethe unako ke khawuye ukujonga ifowuni ngoba aba bantu bakho ngaba bantu bomsebenzi. Ndithe xa ndisithi nanko omnye ethithi nge-Afrikaans, ndithe ebethu nani khanele kundiphazamisa, ndiseholideyini and andikho seOldtown, ndilapha eKapa, unakuthi khawucime le fowuni ngoba soze ukhonze kamnandi. Ndithi hayi, ndicimile.